Ахореографиатә ҟәша ахԥатәи акурс «Амаҭәар» аклассика асцентәи азҵаара хзыркәшаран иҟоу Аҟәатәи акультура аҵараиурҭа астудентцәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь ишьақәдыргылоит изхысхьоу. Тамила Ҷалагәыниа 15 шықәса ҵуеит дкәашоижьҭеи, ансамбль «Кавказ» далоуп, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ даԥсахахьеит, аха убри аамҭаз лара лзанааҭ аганахьала лдыррақәа еизлырҳауеит, аҵараиурҭа дастудентуп. Нас ансамбль аҿы уаҩ кәашоит, аҿкәаха ара иҵегьы еиҳаны адыррақәа урҭоит азыҳәан, схала исыӡбеит, нас, абас, абасҟак шықәса нҵыс скәашоижьҭеи схала исҭаххеит абрахь сааирц, даараӡа исгәаԥхоит ара, сахьымхәӡеит сахьааиз, нас абра салгарц сгәы иҭоуп, даҽа шықәсык сзаанхеит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭа амилаҭтә ҟазаразы аспециалистцәа ахьазыҟарҵо изаҵәу ҵарадырратә усҳәарҭоуп. Иара аартын 1956 шықәсазы Қарҭтәи афилиал аҵара «Алашара» аҵараиурҭа ҳәа хьӡыс иаманы. Ари ахыбра аԥасатәи анапхгаҩцәа рыбзоурала иалыршахоит Аҟәатәи аҵара «Алашара» аҵараиурҭа ҳәа ахьӡ аԥсахра. Анаҩс излагаз аибашьра иаԥсахыз даара ирацәоуп, иуҳәар алшоит араҟа ҿыц зышьаҭа кыз маҷым ҳәа. 2008 шықәсазы аҵараиурҭа ахьӡ еиҭаԥсаххоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культура аҵараиурҭа ҳәа. Уи аушьҭымҭацәа аӡәырҩы иреиҳау аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рҽаԥсартәхеит. Араҟа ауп иахьиз ансамбль «Шьараҭын», «Гәында». Шамахамзар, ҳтәыла араионқәа рҟны иаарту арҿиаратә гәыԥқәа рнапхгаҩцәа, мамзаргьы аҟазара знапы алаку зегьы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культура аҵараиурҭа иалгахьеит. Араҟа арҵаратә процесс мҩаԥысуеит ҩ-хырхарҭак рыла. Ишоуп ахореографиатәи, жәлар рмузыкатә рҳәагақәеи рыҟәшақәа рыла. Ирхысуеит ихадоу амаҭәарқәа реиԥш агуманитартәқәагьы. Сынтәа аҵараиурҭа иҭалеит 30-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа, еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә. Иҳәатәуп ахореографиатә ҟәша алызхыз рхыԥхьаӡара иаҳа ишырацәоу жәлар рмузыкатә рҳәагақәа аасҭа. Уи иамоуп ахатәы мзызқәа. Ара иалҳаргоит, идҳарҵоит, аха нас нахыс аҭыԥ аусурҭа анырмоулакгьы, нас изырҭахуи, ҳәарада, уи патриотизм мацарала, аԥсадгьыл бзиа избоит, сыԥсуара бзиа избоит мацарала иннамкылар алшоит. Аслан Амҷба хышықәса раԥхьа Аразы аӡыхьынтә дааит Аҟәаҟа аҵараиурҭа дҭаларц. Сынтәа иара иҵара хиркәшоит, иҳәоит аҵаратә процесс шымариам, аџьабаа иацәшәо аҵараиурҭаҿы иҭыԥым, азгәеиҭоит Аслан. Аинтерес сыман абри акәашара. Исгәаԥхеит, ара сҭалоит иансарҳәа, абас, абас аучилишьче ыҟоуп ҳәа, иахьа ахԥатәи акурс аҟны сааихьеит, ишышәбо еиԥш, ну, исгәаԥхоит. Аҵараиурҭа аиҳабы Сира Аҩӡба илҳәоит, ҿыц арахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа рыбжьара ишыҟоу аҟыбаҩ ҷыда злоу. Ус анакәха, ари аҵарадырратә усҳәарҭа ахықәкы хада ҳмилаҭтә ҟазара аиқәырхара нанагӡоит. Ахәыҷ бзиақәа, ахәыҷ ссирқәа ҳзааит, ибзиоуп, иҟоуп аҩбатәи азанааҭ шьҭызкаауагьы, иҟоуп, иаҳҳәап, ауниверситет иалгазгьы, аха ари аҩбатәи азанааҭ ҿыц иалаганы актәи акурс ахәыҷқәа ирыдтәаланы изцогьы аҵаҩцәа ҳамоуп. Ибзиоуп ҳнеишьа, 60 шықәса ҳаԥылаша ҳацәгьаӡам, ҳабзиоуп, иахьа аҵара зҵогьы уаа рықәгәыӷратәы, убри аҩыза, нас ушьҭан ихадырҭәааларатәы, ҳаԥсуа ҟазара аҟны ршьаҿа ӷәӷәаӡаны аԥсуа ҭоурых, акультура аҭоурых аҟны иаанрыжьратәы узықәгәыӷуа аҿар ҳамоуп. Иахьазы аҵараиурҭаҿы аҵара рҵоит 400-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Арахь ирыдыркылоит зынӡа имаҷқәоугьы. Аҟазара зҽадзыԥхьаларц зҭаху зегьы мап рцәыркуам. Сынтәатәи аҵара шықәсазы арзаҳалқәа рыдыркылоит амчыбжь анҵәанӡа. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гәухиа, Аԥсуа телехәаԥшра.